Median Hambai ang Pilano taklay 2023 বিধানসভা নির্বাচন অমো কাইসা ঐতিহাসিক নির্বাচন nang nahinay press media ti ang saklay jak tongo abono proman ong tongo chungsiu sara somogroh tiprani koksan thainya ang ani dolai districto je 6টা বিধানসভা seat tongmani ajago ang ese ang ambasa local ni cherai tai o 47 ambasa ni tui bare barang sajak tongo oro 2018 bo cholo paltai slogan bai BJP ক্ষমতা তুই পাইকা abono জনগণ বেলে কেন চাজাগলিয়া তামো তিপ্রাসা নন তিপ্রাসা যে BJP ni প্রতিশ্রুতি abo bebak implement khayani bagai taklai jini Sri Sri Maharaja Pradut Kishore Dev Burman ni je chaitongmung Greater Tipraland tai nini existing constitutional right সাংবিধানিক অধিকার abo bebak tiprasa nan tiprasa খাও চবইনো taklai o 2023 বিধানসভা 47 ambasa keplai unai hinsaman tini proman engtangka jeng keplai ingka oro sudu oraya nini korom chora erpore 44 raima beli tei ambasa 6টা বিধানসভা bisingo seat bisingo chung 3টা বিধানসভা seat jini tipra motani yago keplai unai mangka abono proman ang agi bare bare sawo o ambasa wo regional party agini simino tongo tabupu tongo next ubu tongnai abo ani asa bisas tai belai keno ang kokasana ni muchungo jara warrior strongno belai keno kotur kai porsom klai ka jotono amchai nok nok door to door campaign kai ka jini tipra warrior rongni sakthar mungbai jotoni chaitongmung tai sartongmung chaitongmung tai sakthar mungni bisingtino jongtini kaham result mangkha abono ang jara warrior rongno hambai majanogo tai logorono bang to koinani muchungo tong kachang tongnani bagai tai jini beskang bo onek tongko coba jeng jini tipra mothani jeti Maharaj Sri Pradut Kishore Dev Burman ni je jengno kobok mani o violation create thaya oi tong kachang tongnan bagai joto voters rono joto logorono ani koimung tongnai belai belai kan